Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa lagi di channel YouTube Zulfikar Bersih. Hari ini guys, kegiatan kita ya membersihkan kali jalur karing ya, kedai karing. Ini dia, kita pakai alat berat, Excavator. Habis itu kita pakai lagi dump truk HD ya. Ini dia proses pembersihan kali ataupun irigasi supaya bisa berjalan air lagi ya, bisa orang pergi ke sawah normal seperti biasa. Ini akibat lumpur banjir kemarin ya. Baiklah sahabatku semua dimana saja berada yang menonton video saya ini, jangan lupa like and comment ataupun subscribe supaya saya semangat mengambil video semenarik mungkin ya. Ini dia proses pembersihan irigasi. Ini proses pembersihannya. Kita harus menjaga keselamatan kalau bekerja, harus menjaga keselamatan. Hati-hati bang, ada tali listrik di atas, takutnya nanti konslet mati kita. Alhamdulillah ya kamu semua, hari ini cuacanya sangat bagus di tempat konstruksi kita. Ini dia proses pembersihan irigasi. Ini dia kawan, proses pembersihan irigasi. Hati-hati kawanku.
proses pembersihan irigasi. Alhamdulillah, kita hari ini membersihkan paret jalur Kecamatan Merah Mulia, Aceh Utara. Ini dia proses pembersihan irigasi supaya warga puas hati nanti kalau dilepaskan air ya ke irigasi ini, airnya mengalir lancar kalau kita sudah bersihkan lumpur ataupun tanah di dalam paret, supaya warga puas hati merasakan kenikmatan air yang mengalir melimpah ya. Beberapa bulan ini ataupun beberapa tahun yang kebelakang tidak ada pergi ke sawah di kawasan ini dikarenakan terhambat dengan irigasinya, sudah tertimbun tanah semua. Makanya kita bersihkan supaya warga bisa menikmati air buat pergi ke sawah lagi ya, supaya mengalir lancar. Nah, ini dia kawan, proses pembersihan irigasi jalur Merah Mulia. Baiklah, sahabatku semua dimana saja berada yang menonton video saya ini, jangan lupa like and comment ataupun subscribe. Kalau ada kata-kata saya yang kurang sopan, yang tersinggung di hati kalian, terlebih dahulu saya minta maaf, dikarenakan saya ini manusia biasa, sama juga seperti kalian, tidak luput daripada kesilapan. Mesti ada kata yang kurang sopan ya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.